Witam serdecznie, Smoku 17-głowy. I wiesz, a propos, czy nie przewidujemy ocieplenia? Widzicie, że w tej chwili wśród naukowców występuje tak zwana panika, którą szerzy się, a przede wszystkim w mediach, o globalnym ociepleniu. To jest fakt, że kosmos wybuchł. Ja tutaj w którejś wypowiedzi mówiłem o tym, że jeżeli to Słońce wypuściło tą flarę i może spalić te wszystkie satelity, a my wrócimy do jaskini, to w gruncie rzeczy się nic nie stanie, tylko zrobi porządek w przyrodzie. Teraz, jeżeli chodzi o epokę lodowcową, jeżeli my w tej chwili będziemy sypać nadal, w tej stratosferze te świństewka różne, po to, żeby wyrównać i tymi samolotami, będziemy rozsypywać to coś, to ochłodzimy, podniesiemy pułap wody do wyżej, tak to, i zrobimy chmurki. Jak zrobimy chmurki, no to Ziemia będzie wychłodzona, no i stworzymy oziębienie klimatu. Tylko że automatycznie zrobimy też anomalię w historii. Teraz powiem Ci jeszcze lepszy numer. Jest tak zwana walka z dwutlenkiem węgla. W Edenie było więcej dwutlenku węgla. Mniej tlenu było. Jeżeli bierzemy teraz te komory tlenowe, które były tak szalenie modne 5-6 lat temu, że proszę łykamy, one są rakotwórcze. My nie znosimy tak dużo tlenu. Im mniej tlenu, tym większe rośliny, bo dwutlenkiem węgla rośliny się odżywiają. Jeżeli masz szklarnię i teraz w szklarni zamykasz szklarnię szczelnie i puszczasz dwutlenek węgla, żeby to dojrzało. Przecież masz gazowane banany. To zrywa się zielone, a potem się gazuje, czy na przykład się tam wrzuca. I mamy w takiej kulturze żyć. Wiesz, to co się robi, to są eksperymenty, tylko eksperymenty, które są bardzo niebezpieczne. Dzisiaj, przy dzisiejszej wiedzy, jeżeli jest olimpiada, możemy zmienić pogodę, zamówić sobie pogodę. Na eksperymenty, przypuśćmy jakieś tam wojska, też można. Używa się astrologii, oczywiście, że się używa astrologii do rozpoczęcia działań wojskowych. To pisze hrabia Wroński w swojej książce. O dziwo. Chociaż wiesz, wszyscy astrolodzy wiemy o tym. Zawsze się używa astrologii do działań wojennych. Astrolodzy właściwie w dawnych czasach po to właściwie tylko istnieli, żeby rozpoczynać dzieło wojny. Notabene pan Piotrowski o tym cały czas pisze. W Gwiazdach czy we Wróżce to cały czas te traktaty, które tam wynajduje gdzieś tam i zajmuje czas właściwie astrologom po to, żeby robić interpretacje porządne, tylko właściwie wyciąga. No to jest bardzo ważna cecha, żeby wiedzieć, ale my wiemy o tym, bo przecież w gruncie rzeczy tą astrologię, którą my tutaj w Polsce mamy od bardzo dawna na Uniwersytecie Jagiellońskim, ona była na najwyższym poziomie. Większość astrologów na tronach królów przez wiele lat to byli Polacy, albo przynajmniej wyuczeni na Uniwersytecie Jagiellońskim. No chociażby ostatni nasz, co prawda niewychowanek Uniwersytetu Jagiellońskiego, ale najbardziej słynny Pręgiel, który zginął w obozie koncentracyjnym, bo przepowiedział Panu z Wąsikiem jego rychłą zagładę, a właściwie zagładę jego partii, zagładę jego. No dobrze, że nie zginęli ci, którzy przewidzieli zagładę
tego związku na glinianych nogach. Ale to był niedźwiedź i to był niedźwiedź. Tutaj stolica niedźwiedzia, a tu niedźwiedź na glinianych nogach. No Boże, co za różnica. Forma jest ta sama, no więc właściwie, no co za problem można cały czas przewidzieć. I teraz, w tej chwili, jest pogoda dla bogaczy, no. Przypuśćmy. I też odchodzą ci bogacze, jak jeden po drugim, jak muchy. I całe szczęście, bo to jest czas, który dąży do wodnika. Jeżeli będziemy w pełni świadomi, będziemy dążyć do doskonałości, bo wodnik to uran. Uran jest niespodziewany, niesamowity. I też to jest. To jest w pogodzie, to jest w życiu, to jest wszechwładny. I obojętnie, czy patrzymy na prognozę, czy patrzymy na rzeczywistość i tą rzeczywistość robimy pomiędzy różnymi spektaklami gazetowymi, ale umieścimy ją i czytamy ją poprzez linię, będziemy mieć te same wiadomości w każdej dziedzinie życia, ponieważ dziedziny życia zależą od wpływu kosmosu, od planet. A dlaczego tak się dzieje? Od tysiącleci tak jest. A to, że ktoś napisał gdzieś tam w Egipcie i ten Egipt zniknął i dzisiaj nie jest pępkiem świata, no cóż, przewidział. I za to dostał Nobla. No nie tylko za tą jedną, ale za całą twórczość. A to, że Ra jest ciągle ważne, a to, że Słońce jest najważniejsze, to wiemy, bo chociażby Jan Skarżę-Dzierżbicki w swojej książce opisał każdy dzień i na każdy dzień opowieść. I ta opowieść, mimo to, że tyle lat istnieje w literaturze astrologicznej, tej polskiej, to dzieło jest ciągle znawiane i ciągle aktualne i fantastyczne, bo tak jest. Nie da się nie zmienić wszystkiego, co jest prawidłowe, co jest statutem, dekalogiem, czy też wykute w naszej świadomości, czy też chociażby w fizyce, którą dopiero odkrywamy, bo jeszcze bardzo dużo nie wiemy i mamy naprawdę czas ogromny do rozmowy, którą nazywamy Stwórcą czy Światłem. Bardzo nam daleko jeszcze do tego. Jeszcze jesteśmy w pigułce i to bardzo silnej niewiedzy, ponieważ nie tolerujemy niektórych sytuacji, które nazywamy albo zmieniamy, że to jest ważniejsze niż to i szala wagi się przeważa, ponieważ nie umiemy rozegrać, gdzie jest zło, a gdzie dobro. A właściwie nie o to chodzi, bo tych rzeczy nie ma. Tylko co ma plusa, co ma minus. Ale dwa plusy dają plus, a dwa minusy, w tym jest zagadka. I tutaj jest problem, że wszystko dotyczy jednego koła, bo ono ciągle się kręci. Tak jak powiedział to nasz Mikołaj Kopernik. Do zobaczenia. A też studiował astrologię, a nie astronomię. Niech mi nikt nie opowiada bredni. Do zobaczenia.